Jisu ke morom kura believers khan etu world te kiman ase, sob ke aru ek bar Jisu nam pra salam di ase. Aji ami laga YouTube channel kiman believers khan subscribe kuri kena sai ase, ami biswas ase, Isor apni khan logote kotha kuri ase. Aji bi Isor pra ami ke ki kobi koishe, etu he apni khan ke sharing kuribole ase. About the word obey pra kobole mon ase. Ami khan John chapter 14 verse 21 te saishe koile, John chapter 14 verse 15 te saishe koile, tate koi kena ase, kiman manu ami la kotha manibo aru kotha hisab te thakibo, tai khan tu hoile moi ke morom kure, koi kena ase. Aji hosa bi ami khan Jisu ke pai kena, Jisu ke morom kuri ase koile, tai la kotha te ami khan important dibo. Ami khan tai la kotha tu palon kuribo, etu laga jibon pra. My dear believers, ami khan tu hoile etu dunia te believers khan Jisu ke ekta side te rakhi di ase. Aru Jisu pra tai laga pobitro kotha ami khan ke dia tu, etu bi ekta side te rakhi di kena, ami khan sob tu ki hoi ase koile etia, etu sansar laga law khan, etu sansar pra bana laga guideline khan, bosti laga guideline khan, manu pra banai dia guideline khan, etu khan he bishi importance ami khan di kena thaki ase. Jisu laga kotha te ami khan ke ki koi kena ase, etu tu ami khan namana hoi jai ase. Church te jai ase, worship kuri ase, pratna kuri ase, fasting kuri ase, Isor la kotha bi puri ase, even exhortation bi kuri ase, kunba tu Isor la kotha bi sharing kuri ase, hoile bi etu kotha tu tai logote narakhe to, tai etu kotha tu apply nokure, eni opor pra he koi di ase. Moi khan Christian jibon tu hoile etu kotha pra ami khan jinda hobo pare de. Moi khan la Christian life tu hoile etu kotha te ami khan thakibo lage. Titia he ami khan tu Christian kobole pare de. Etu kotha te apni nai koile mane apni tu mora Christian he ase de. Apni jinda Christian nohoi de. Apni kiman Jisu ke morom kure koile bi, etu kotha te nai koile, apni mukh pra he Jisu ke morom kuri ase de. Aji apni nije nije ke hudi sabi de. Nije nije ke hudibi de. Manu ke nohudibi de. Manu ke nachabi de. Apni etu kotha ke mani ase na mana nai? Etu kotha anusar apni jibon thaki ase na thaka nai? Thaki ase koile, hosa pra apni Jisu ke morom kuri ase. Apni la commitment tu hosa ase. Ami example ekta dibo. Naaman la life te sabi. 2 King chapter 5 verses 1 to 16 purile, Naaman tu hoile ekdom larai te khilibole bishi tagra manu ekta. Tai ekla pra bishi jitibo para, bishi powerful thaka manu ekta ase. Commander ekta ase. Hoile bi tai logote ekta bimar thakishe. Etu bimar tu hoile leprosy bimar. Etu bimar pra tai ke hodai kamuri thake. Etu bimar pra hodai tai dukh pai thake. Etu bimar pra tai ulabole bishi try kurishe. Bishi jaga te jai kena saishe. Hoile bi tai tu leprosy bimar pra bhal hobole para nai. Ekta juan chukri, tahan larai khili kena captive kuri kena tai la ghor te nokor kuribole rakhi thaka, Isor jana chukri ekta ke tai la ghor te rakhi thakishe. Etu chukri pra Naaman laga jibon te dikhishe. Naaman tu kandi ase. Bahar te tu iman khushi nishina dikhai, hoile bithor te tai kandi ase. Tai dikhishe. Kile koile, etu chukri to hosa Isor ke loi kena thakishe to. Etu chukri to Israel la thakishe. Etu chukri pra koishe, ami khan laga jaga te ekta prophet ase, Elijah. Aru etu prophet logote jale, tai bhal hoi jabo, master to. Tai la maiki ke koa piche te, tai laga maiki pra Naaman ke koishe. Naaman bi etu huni kena obey kurishe. Etu choto chukri la kotha mani kena Naaman jaishe de, Elijah ke log kuribole. My dear believers, aji apni khan laga church laga pastors khan pra, missionary khan pra, evangelist khan pra, church la elders khan pra, Isor la kotha pra apni khan ke hodai khara kuribi, jinda hobi, jinda hobi koi ase. Kile aji apni tu nuhune na? Huni kena ekbar ghurai kena Jisu laga kotha ke biswas kuri lobi na. Jisu laga kotha tu apni obey kuri lobi na. Etu dunia la kotha tu side te rakhibi na. Sob pra poila Jisu la kotha ke loi lobi na. Jisu la kotha obey kurishe koile apni jibon basibo to. Apni sorgo te punchibo to. Apni Jisu laga bacha hobo to. Etu pra ekbar olop homoi loi kena Isor la kotha tu yad kuri kena loi lobi. Aru etu kotha te khara kuribi. Naaman tu obey kuri kena jaise, jai kena khata pra koi di ase de. Jai kena tai laga leprosy bimar pra changai pai kena aise. My dear believers, if Naaman tu obey kura nai kule, etu chutu chukri la kotha mana nai kule, tai etu leprosy bimar pra bhal hobole thaka nai. Etu bimar pra tai muri jabole thakise. Hoile bi tai obey kura karne etu bimar pra tai jitise. My dear believers, aji bi Jisu pra apni ke mati ase. Through the missionaries, evangelists, pastors, apostles, teachers, prophet khan dwara, through the dreams, God is speaking to you. Isor pra nije tai la voice pra apni ke mati ase. Moi logote ahi jabi. Etu world laga morom pra, etu world laga ichha pra, gao mongso la ichha pra, pap laga dunia chari kena moi logote ahi jabi. Etu kotha te biswas kuribi, etu kotha ke palan kuribi, aru moi logote berabi. Salvation apni laga ase, sorgo apni laga ase. Ami aji believers khan kiman yate sai ase, ami sob ke encourage kuribole mon thaka tu, Jisu apni khan ke mati ase de, Jisu apni khan ke rukhi ase de. Ghurai kena ahibi. God bless you.